Ityala endandityholwa ngalo lalihamba ngonyawo lonwabo, kunjalo nje kabuhlungu lisiya esiphelweni. Amangqina awo emana ngokubizwa andizange ndiwabone nasemdudweni, kwa amagama awo ayengangeni kum. Ndandikhwankqiswe ngumtshutshisi abathi ngusaqhwithi ukuba yintoni le kanye phezu kwayo, kodwa ndandicacela ukuba nokuba yintoni na iza neshwangusha. Tshutshisi, phathe ntoni namhlanje? Nkosi yami. Ndicela uba mandibizelwe ingqina uqondile Kheswa. Qondile Kheswa! Qondile Kheswa! Yenye le mimangaliso kaSaqhwithi. Chamcwethe. Afumananga nto kwezo tips? Tu, iziqoqe zonke. Iyafuna ukuba kungqina uzamnika kule nkundla bunyani bakunjalo phambi isandla sakho sasekunene landela emva kwam uthi ncede Thixo ndithethe inyani. Ndincede Thixo ndithethe inyani. Mtshutshisi, Mnumzana uKheswa, yintoni umsebenzi wakho? Umsebenzi wami ndihambisa ubisi Mhlekazi. Mamela ke kusenkundleni apha. Mhlekazi. Sifuna ukuxelela le nkundla ngento owayibonayo mhla usisa ubisi phaa kwaMnumzana uZathu ngalantsasa, wabona ntoni naxelela le nkundla? Mhlekazi, ngale mini ndandihambisa ubisi njengesiqhelo. Unkosikazi Zathu ngomnye weecustomers zethu. Ngentsimbi yethoba kusasa uba ndikhumbula kakuhle eke ndafike ndalubeka ubisi kwindawo yethu iyesiqhelo. Ze emva kwemini ndabuya ke ndize kulanda ikhoba. Ungangxami. Mhlekazi. Yeyiphi enye into mhlawumbe wayibona engaqhelekanga phaa mhla usela bisi? Hayi Mhlekazi. Kwakuthule kuthe cwaka. Sibeka ubisi sithathe ikhoba. Kawutsho ke. Yintoni yabangela into yokuba ubuyele phaa kwaMhlekazi ngalantsasa? Kaloku Mhlekazi, ndandiye kulanda eli yakhoba ndandilushiye ngentsini. Kungenjalo ndandiyawungena enkathazweni nyani. Ndiyileke ndicinga ukuba hayi iselibeke phandle. Hambisa. Ndafika ndanqonqoza cwaka akwabikho impendulo. Xa sekusemva kwemini unkosikazi Zathu udla ngoba selibekile ikhoba kwindawo yesiqhelo. Ndajikela kumnyango wangaphambili ke ndisangaliboni. Ndafika ndanqonqoza cwaka ndaphinda ndanqonqoza. Ndithe Mhlekazi ndisanqonqoza njalo ndaphawula okokuba lo mnyango uvulekile lo. Yandimangalisa ngoku le. Ndalutyhala nje kanye ucango ndatsho ngaphakathi. Ndema ndajonga andabona mntu. Ndithe xa ndizawukhwaza ndizawuthi hello there. Ndothuka ndaphantsi ukufa ndisakubona unkosikazi Zathu ethe itywa emva kwesitulo ebomvu nje ligazi. Hayi kum yaba ngathi ufile. Ndaphuma ndabaleka ndayokutshona kwivenkile ekufuphi apho ndacela ifowuni ndafowunela amapolisa. Emveni koko ndaphindela kwasendlini kankosikazi Zathu ndalinda ngaphandle ndikufike amapolisa.
amapolisa mhlekazi afika malunga nensimbi yesine hayi athatha istatement bethu andikhulula ke ndahamba yiyo ke lento mhlekazi ndizibona selimi apha nje kwaye uyazi intoni mhlekazi andiphangelanga nokuphangela kwaye hayi phofu yila supervisor yami yiyo le ethema ndize apha Inkosi mnumzane uKheswa. Nkosi. Enkosi mhlekazi. Ndiyabulela mhlekazi inkosi. No more questions. Mr. Kheswa, ungaba phofu ubumazi kakuhle Mrs. Zathu? Wethu. Bendihambisa ubisi phaya nje. Ndithi mina mihla le. Uyamazi besenza uphi umsebenzi? Hayi noko analwazi lwaleyo. Umnyeni wakhe bumbone phaya? Ukho umfo endake ndamthi tshee phaya. Ingaba yayingummangalelwa lo? Hayi. Engenguye lo. Lithuba elingakanani Mrs. Zathu ehlala kulandla? Hayi analwazi lwaleyo noko mhlekazi. Yayilithuba elide okanye yayilithuba elifutshane? Awu yintoni ngokumhlekazi? Ndikuxele mos ba andinalwazi. Wawukho uyibona imoto yakhe phaya iyadini? Wemhlekazi. Wakumbona phangela ngayo? Ewe ngezinye insasa. Andikuphapha ke. uMrs. Zathu wayengenamoto. Hayi ke. Inokuba yayimoto yamntu wumbi. Ngaphezu koko wayengakwazi udrive. Tyhini le. Enye into wayesandukufika pha kulandla uba ungade uthi wawumazi. Hayi ndandimbona nje. Wawumbona kodwa wawungamazi. Hayi kakhulu. Wawungamazi tu. Ndithe kuwe ndandimbona. Khona kuba wawumbona umazi ungade ungene kwakhe ngaphambili. Umnyango wawuvuliwe nje. Efondini uthetha uba ungena ngaphambili kuzo zonke izinto ezivulekileyo? Ngilishwa ke ngumnyango wakhe wodwa wawuvulekile ngalamini. Mhlekazi. Umnumzane ungalwe inhlokothisa inqini. Le mibuzo ayibuzayo ayisisindaba. Ndinqenana nawe mtshutshisi. Nomntana ungalo. Ithi nqomo usugwekweleza. Mhlekazi wami. Inqaku ebenzama ukulicacisa lelokuba nabani na benongena kwaMrs. Zathu ebenokumbulala. Kuba ithuba lalikhona. Elingcinakala sithi ummangalelo alimazi kwaye zange limbone pha. Ubukho balo apha buyincitha xesha. Inye qha into ayibonayo yena pha. Ngumzimba kaMrs. Zathu. Koko ke mhlekazi andinayo imini imibuzo. Inkosi. Mtshutshisi senayo imibuzo ufuna umbuzo? Kwanele ngakum. Inkosi. Kulungile ingqela lengehla. Enkosi mhlekazi. Bengicela ukubizelwayo uxeliwe Nkungu. Xeliwe Nkungu. Mambizayo lo uthi wabona yonke into afuna simshicilele. Thathe notes. Okay. Uyafuna umngqondo ozakunika kule nkundla bunyani bakunjalo phakamisisele sakho sekunene ulandele emva kwami uthi Nkosi ndincede ndithethe inyaniso. Nkosi ndincede ndithethe inyaniso. Nkosikazi uNkungu uyamazi ummangalelwa? Ewe, andithi nguye lo wa? Umazi laphi? Kulandlu yalamfazi. Kulandlu kaMfikazi. Akhona mhlekazi. Uyamphendulela. Ingcina mali ziphendulela. Nomzana ungalo sivakele isikhalazo sakho. Mtshutshisi. Musa ukukhokhela inqeni. Buza ngendlela.
Ndiyaxolisa Nkosi yam. Nkosikazi uNkungu uthi kweyiphi indlu? Kulaa ndlu yala mfazi oswelekileyo. Umgqibeleni umbona umangalelwa. Ngalaa mini kwakugetyengwa ngayo laa mfazi. Kawunabisele le nkundla ngento wayibonayo. Babesilwa bobabini phandle. Phofu ke ndiye ndawachazela amapolisa. Yintoni ngoku? Ndiyayiqonda loo nto. Kuzawufuneka ukuchazele nenkundla le nejaji yasi loo nto. Khawusichaze lapha enkundleni. Andithanda uthetha phambi kwakhe. Nkosikazi Nkungu, ungathetha kunye nam neempendulo zakho uzibhekise kwakuwo. Khawutsho ke kwenzeka ntoni ngalaa mntu? Njengoba bendisitsho ke, babeshawutana phandle bobabini, besilwa, bengxola. Yiyo loo nto eyabantu bandijonga ngakwicala labo. Ekhalela phezulu umfazi, emchifa. Hayi ke, usuka apho bahamba bangena endlini. Andizange ndiphinde ndibone kakuhle emveni koba bengenile endlini. Kodwa ndandiyibona yona indoda imile phaa ngaphakathi endlini, isandla simane ukunyuka siphinde sihle. Emveni koko kwecwaka. Hayi ke, nam ndaziqhubekela umsebenzi wendlu yam, ndayeka into zabantu. Usakhumbula kwakuxesha phi? Hayi, Kawucingisise ma. Kawucingisise. andisoloko ndiyinxibile iwotshi, kodwa xa sendikhumbula kakuhle okungaphambi kwesidlo sasemini. Wamgqibela ngoku umangalelwa. Hayi, ndaphinda ndambona emva kwemini. Yintoni ebangela uba mawutsho? Into ebanga nditsho ndaphinda ndava ngengxolo. Emveni koko yayiloo nto ngaphakathi endlini, ndabona indoda imile phaa ngaphakathi. Kuthe kusenjalo kwathi thu amapolisa. Ndawaxelela into yokuba umyeni wale nkosikazi wayekhona ngalaa mini. Hayi ke, ayibulela ingcazelo yam yonke. Athini ke ngoku? Yonke ke le nto ndiyithetha apha emapoliseni, yiyo yonke le nto ndiyithetha nakwijaji. Usakhumbula mhlambi kwakuxesha phi phinda kwakumbona umangalelwa? Njengoba ndisitsho, andisoloko ndiyinxibile iwotshi. Kodwa xa sendiqonda kakuhle, bekusesemva kwemini, kodwa phambi kwebala endithanda ulibukela kwi-TV. Loo nto ithetha uba phambi koba ilanga litshone, Kunjalo. Hayi ke, enkosi andinawo omnye umbuzo Nkosi yam. Enkosi. Nomzana Nkalo. Mhlekazi bendicela uba phambi uba ndibuze imibuzo kweli ngqini khe ndinikwe ithuba lodlala indlebe neclient le yam. Kulungile, inkundla ingachithekala kude kwentsimbi yesibini. Ingqina liseqongeni lingalibali phantsi kwesifungo. Maphakama enkundla. Kutheni ngalibeka kwabanye abamelwana bakadora? Uba kwakho ingxolo kwadora njengoba ngibhungakazi lisitsho. Bakhona abanye abantu abanoma babona into phaa. Ingasinceda loo nto. Nyanisela ubona nje. Asho si. Hayibo. Siphinde sihambe sifuna isitya emnyameni. Masabi. Emani, akho nix ebono lebhungakazeli. Krwada qha. Ndimbonile. Kodwa ke benifuna nje uba siqinisekise amaxesha angathi azakubaluleka. Ndibona loo nto nam abalulekile. Wafika nini phaa endlini kadora? Ndifike ngabo 10 kuba kaloku bekho laa arrangement besinayo ukuba ndawuya phaa xa ndibizile qha. So ndibize ngabo phambi ko-10. Wahamba nini? Ndihambe xa ndisakhumbula ngabo 20 to 12 kuba ndifike estadium exactly ngo-12. Ndakhangela iparking kodwa into endiqonda ndihleli 12:30 estadium. Awujike kwesi statement sakho. Yinyanje leyo. No, bendichekisha nje. Awukakhumbuli into ngalo mdlalo. Hey.
Uzama ngohlobo wazuncedisa. Ububhanqa yonke lento esiyenzayo apha. Amapolisa aselenzile yonke lento. Awenze something this time Jolela. Andingomcuphi mna. Ndiyayazi loo nto. Sizama ukunceda apha kwaye bhuti yabhatalwa, hayi nje kancinci. Asoze yonele. Akumbi kule mfishi siyenzayo apha. Wena ncamba senze American film apha. And your private investigator mna, ndiligqwetha. Molo sisi. Molo bhuti. Ninjani sisi? Siphilile bhuti njani? Asiphile nathi sisi. Igama lami nguJolela mina. Ngisebenza ndiligqwetha. Benifuna sibonisane malunga nenhlekele yahla pha kwela khaya. Ummelwane lo wakho. Oh ya, dakhe nakubona phaya. Andibona mna? Phi? Dakhe nakubona kula ndlu yala sisi lo usulekileyo ukunye naye. Ndiyakhumbula ngoku. Ha uyaphazama. Mna? Phaya? Hayi khona uyaphazama sisi. Hayibo bhuti. Lokuba kuthiwa abantu bayafana nguwe ngqo. Noche sisi. Mhlawumbe uniphazamisa nomnye umuntu. Beningamazi mina la sisi. Phofu ke ndingakunceda nto. Sisi benifuna sibonisane malunga nalanhlekela yayenzeka pha kwela khaya. Zange ubone umuntu omkhanalayo ngalamini kakubula kwala sisi. Daniele, kumele ntona izapha kumzayiphendula. Kulungile ke tata. Ndichilo nje into endiyibonileyo. Kodwa kufanele uphinde unichazele ngakhona. Ndingayanga kude. Kanene mingaphi iminyaka yakho? Hayi nanto okwenza nayo iminyaka yakho. Phendula umbuzo nkosikazi. I52. Enkosi. Noko amdalanga kangako. Kudala kangakanani unquma izibags? Ndandina 40 ngoko. Indlu yakho ikude kangakanani kule kaMfikazi? Hayi akusahlali bantu pha kulandlu. Please phendula umbuzo. Ithe qelele nje kancinci ayithanga nqa. Kuba ndikuva kakuhle uthi uyamazi umangalelwa wakhe wancokola naye mhlawumbe? Hayi andizange nancokola naye. Phofu ndizawuthetha ntoni nesihangi? Into ethetha uba awuzange wambonela kufutshane. Hayi andizange nambonela kufutshane. Ke ngoku uqiniseka kanjani bale ndoda uthi wayibona pha engummangalelwa? Tyhini ndithi kuwe ndambona. Izawuthini ungabi nguye? Ngunkosikazi Zathu lowa naye lamfo ngumnumzana uZathu. Bebengahlali kuyo. Hayi ke phofu ke bendingayazi naleyo. Phofu ibingafuni mina. Uthi ubhuti wakho wemka ngalamini la sisabulawa ngayo. Ewe sisi kwakusasa ngezithuba zabo 11:30 kwaye ndiyakhumbula kakuhle ngoku wayengxamela la train ka12 kuba nam wayengicela ukuthi ndiyomjongela itaxi. Oh yiyo lento sakhumbulayo. Kodwa sisi kudala emkile asazi ukuba ubuya nini. Mamela ke ndifuna ukuthetha naye ngamandla. Ubungandipha nje phone number zakhe mhlambi yena ikhonto wayibonayo ngalamini. Ngakho oko ke ngasinceda abelingqina ecourt. Mna ke xa ndizicingela inokuba ubhuti wakho wemka eshiya uMr Zathu nenkosikazi yakhe emva kwalomlo wabo. Sisi asazi ukuthi ke ngokuza kwenza kantoni kuba phaya ezilalini akho phone akana phone tu. Akani phone yena onifonela nini? Ngamanye amaxesha nakhona xa esetown. All right ke sisi. Nasi ibusiness card yam uthi andifonele mhlamba ngasinceda. Kulungile sisi nzama ngakufonela. Kodwa nina ngagaleka uyazi. Ndingavuya uyazi kukho ubomi bomuntu obusebungciphekweni. Kwaye lo muntu lo ke usenyongweni kum. All right ke sisi Nkosi ndiyabulela. Bye bye. Bye bye. Kakhulu. Kathi. Jonga apha wena.
Sukuzifaka kakhulu kulento ngoba inokufa phakathi and yayazi wawubhuti soza ayithande loo nto leyo. Singene endlini. Wawusenzani ngale mina ubona le ndoda? Eyiphi indoda? Tyhini. Le sithetha ngayo. Le wena uthi yayi ngumangalelwa naxa nisithi kuwe zange ubone mntu. Ndambona kungena la moto yakhe ibomvu. Kwakusemva kwemini? Hayi kwakusekusasa. Emva kwemini ayisekhona la moto pha? Andazi. Vuma xa nisithi awuboni emva kwemini. Wawusenzani ngokubona le ndoda? Yaqala ndikubuza kwesibini lo mbuzo awufuni uphendule. Nawe mosu ndibuza into ezininzi ngexesha elinye. Endisebenza endlini yami. Yakuphendula ke ngokunami. Ewe wawusebenza. Ngokuzixakekisa ukrobana nabamelwane ngefirst year. Wawuzinxibile izibhek zakho ngalamini? Hayi, senzelwe into okuba sibone kude. Awuyazi wena loo nto le? Ke ngoku uzinxibele ntoni silapha kufutshane sonke mos. Man, into yokuba ndinxibe izpecs ayithethi into yokuba ndiyimfama. Awuboni into nix. Nazo manje ndixelele yona. Into wayibonayo wena nakhona uyibonela kude. Waze wazicingela into yoba yayingumangalelwa. Ngokuxakekisa ujongene nabantu ngefirst rebondo into ezingafuni wena. Isizathu soba nditsho ukuba wena xa unganxiba ngezo specs awuboni nix. Nake ndayibona into endayibonayo. Mhlekazi. Donele lengqini. Khona ndifuna ibuzo. Donele ngokukwam kulungile ingqina lingehla. Inkundla ingachithekala ukuthi bengomso. Achithekala. Ukudla mayiphakame. Yonke into yayikekelela esiphelweni ngoku. Kwakushiyeke nje ingqina elingugqirha nomngombeni elona likhulu ingqina likasaqhwithi. Ngolo hlobo ndandingcatya ndihleli. Ndandingafuni nokuyicinga into yokuba ndingagqunyelelwa ejele ubomi bam bonke. Ndandithandazela nje ukuba kuvele umlilo.